name is Eric Chirwa, as Business Operations Manager here at Ayoka Investments. Welcome to Ayoka City Mall, located at Inkolokoti Kama Parkway along Mulimbi Machinjiri Road. This shopping mall is under Ayoka Investments, renting commercial shops alongside other businesses like transport, lodges, residential, and cement distribution. This city mall is designed to support various businesses in the community, bringing the city to the community, bringing the human basic needs close to consumers, cutting bus fares to either Limbi or Blantyre. This city mall has 18 shops running different businesses such as hair shops, salons, farm produce, premier betting, liquor shops, food, spices, groceries, pharmacy, drug stores, hardware, jerseys or the boys wear, web software development, graphic designing, internet adverts as an office. There is also HD photography, kitchenware, Redis Cross, even beddings, game zone, and executive barber shop, screen printing and tailoring, ICT equipment shop, even gym is here. We have a lot to do here. You can see that there is something that everyone has to buy. No need to go far. Despite having this magnificent structure in this community, our tenants' prices are very affordable like anywhere else. As Ayoka Investments, we wish our tenants good luck and we will always be there for them to support. Ndifuna ndikulandire ina Malawi nonse konse kumene muli dziko lathu lokongola ili dziko la Malawi, dziko loyenda mkakanduchi program ya kusanthula Bible ndi Quran. Kati kusanthula Bible ndi Quran timatanthauza kuti no mabuku awiri ili ndi Bible ndipo ili ndi Quran. Ena amati insafu kama chula ndiye mabuku akenda amene wawo amene timacheza ndithu kukambirana kuchokera kwa atsogoleri awiri amipingo so iwiri monga ngati ku Chisilamu kakhalenso ku Chikhristu. Choncho pa nthawi inoyo ndilole na mayenda abambo kuna kuti iwo mwaone kuna kuti atsitchule mayina wawo ndi kumene iwo akuchokera. Chambe ndi kumene ku Mustafa Dailes kuchokera ku Chisilamu. Tazo kwambiri. Kumene ku Kazembe wa Yesu Kristo akiwa kwa kufa uja kuchokera ku Chikhristu kumpingo kwa Bethel Society Apostolic. Yesu wake ndi wampa ibulanuka kwa kufa. Su itamata na tauja. Oho. Ndi amene. Ya ndithu Malawi kwa inu amene no mmatsalira program iyi ndikuba kuna kuti no Sabbatai tinali pamutu okhuzana ndi Eid imene no anzathu achisilamu awa achipembedzo chisilamu amakhala ndi nthawi yopha nyama potsatira ndi nthawi imeneyo ija Abraham anapereka mwana wake nsembe ndiye amaitenga nthawi imeneyinso kuna kuti no adzipereka nsembe kupha nyama zosiyanasiyana, mbuzi, ng'ombe, nkhosa ndi zina zoterozo. Ndiye mwezi wathawu unalino ndithu mwezi umeneno anali kupanga zimenezozo. Ndiye sitinamalize kukambirana kwathu popeza kuti nkhani inaoneka kuti ikupitirirabe. Ndiye mubwino wa inu Amalawi pempha kuti no tupitiriza program iyi ambassador amene anatsiriza kulankhula ndikupatsire mwayi ambassador kuna kuti paje munasira paja ngati mukumbukira kapena ngati mwayi wako. Iya ndikukumbukira. Mukumbukira tinasira pati. Tinasira pa lemba la Deuteronomy chapter 12 verse 20 pamene Ashe amanena kuti akuti Deuteronomy 12 pamene pali mpakuti akamasinga nyama zanga na kunsikitu wera. Ndiye pamene ipo limakana kuti verse limali kuisa ntchito mola kuika. Ndiye timakukosa amene malo amene ndipo Sabbath athu manena kuti ndibwereze chimene nkamira khani mene. What is Deuteronomy 12? Ndiye kukhala ina mwina nikuemba program mwina aipeza koyamba. Ndi makamba kuti si bwino Khristu okhulupirika kulandira nyama imene yaphidwa ndi Asilamu. Oho. Pazifukwa ziwiri, chifukwa choyamba kuchula Allah amene iwa masimizo ndio sina ndi Yehova. Khristu akapha nyama, Asilamu samadya. Asama akapha nyama, Akristo susuka amadya. Chifukwa nambala 2, nyama zonse amazanganisa kukaba, kukupha. Muzikiti kukaba. Ndipo ndifurokoza kuti nyama iphedwe bwanji, mena akambira Bible. Ino Akristo mazanganitsa kuti. Iya ndikuuzani. Nyama ilibe koyanganisa. Nyama yanganisa.
usiku paka utenge nyalu shanga sasa nyama ndipo janga ni kukaba usiku ufuna kutupe mwana uli nyumba kuzo kukaba nyama ilibe koyanga ni sanyama malemba ilibe koyanga ni nina kukudi Mungu amene ndi wa satellite uchita kuchera ngati dishi kuti ukapita kusiku muche watu mole tuono mu chapter 12 verse 20 ikunena kuti akazakuuza malire a dziko lanu Yehova Mulungu wanu monga ananena ndi inu ndipo mukazati ndije nyama popeza moyo wanga ukhumba kudya nyama muje monga momwe akukhumba moyo wanu mmalo amene Yehova Mulungu wanu atasankha kukhalisako zina lake. Apa amakamba za msonkhano awasama tenga mpika wa nyama kajira ku msikiti amakamba za msonkhano vesili ndilola kuika libwene fundo ina atosawa simaliza basi akamakamba awawa asisiwa kuti ineyo ndikazembe wa Yesu Kristo akamba kuti ai ife timapha nyama mbuzi nkumba nasirawa kula ni maloleza nkumba kula ni maloleza nkumba awakamakamba asamani kodoli ai asama phatikize nkhani fa ningati sema nyazi kula ni maloleza nkumba imaloleza kuya nkumba ni mbewa Qur'an ndipo akaniriza bwene mutu wankani wa chiwiri mwenye chabwene peipiriza ndiye utikambeza leo hapa ni makamba kuti isakamba za kupakwa nyama kodi Bible yakamba chani kana kupakwa nyama mavesa mangu atenga kwa bwele kila busa chito Bible lisirawo ndipo sasa nikana kuona sabata ine ali azatenge buku lake ine ndiza tupanga program mpaka kumaliza kusabira Qur'an awo pana tu Bible program alibe verse utanini Bible libe lini manifesto Qur'an libe manifesto olo pano bati ngona kuti alisichamu atenge chakuchali chikwa cha kumpingo wake awa Qur'an aswana ukolowe Bible ni manifesto Leviticus 17:13 nyama tipe bwanje mena kulembera hapa siwe yanganisa uku signal Leviticus paka banja kwa malifusa kodi zikitu ulikuti ndikuandika kukuli zochete sana Leviticus yani muda kwa mpela chewe na kwa mita nisingire ni kuma so Kristo bali wa Kristo ndaka sio penga misana ati mambo watu bilika chia tisingire umuntu wa mita lo matilazima kusingire iupusa bwanje Unataka kumita la huko. Mukuchedwa atulemba lo mulenge tawi ikuti. Ndina ndo poira bwana. Leviticus 17. Verse yake ya 13. Leviticus 17 verse yake ya 13. Akapidikanya mankotani. Bible limenelo. Ndipo muntu aliyense wa mbumba ya ndipo muntu aliyense wa ana Israeli kapena mlindu wa kugonera pakati pa inu akasaka nyama. Haleluya. Kapena mbalame yakuja nakaigwira azikesa mwazi wake na ufosere ndidoti pakuti ndio moyo wa nyama malamulo Mungu kumba kasenje pamuni kukwicha magaza kweli pamene mukwirire no pemphero no kuyanganisa katonya kukwemene ilikirire anipasha sheba mena alemba Bible ngakali mkulani kuti muziyanganisa kukaba bese nina japa libe kaba pamene kwaje Zibega zimene Muhammad alangu gani sana ngopeka. Ndipo kati sana ngopeka shengo. Program isasekedo imeni anipasa wa verse kutizanga nisa kukaba. Zopeka za Muhammad zimene sichi. Chabu. Anipasa verse yet. Sulu so azina sana joke ndo alipompa. Asazungulire so mbali asazungulire mbali. Muhammad sana ngopeka. Anipasa verse yet. Chabu. Ini mwana ngai. Ine daipe sa verse yopena nyama. Mantha mwabache akufuna verse yo kodi ma verse to edapeleka komano mantha mutu akagani mantha unwa achigala bali verse apeleka kuti sanganisa kukaba mwina nisinda mpego no pa investment apeleka ine chipenda choona ide ndi mantha muntu akagani mantha ndiye amafuna kuti azichinjilize choleka kuti zimene kunena zachezo zikhale zonena kuti zipange defend inaenda peleka ndipo nkhani yotyakuka yomveka bwino chifukwa nkhani ndonena kuti Leviticus imene ayipeleka awawa Leviticus ija ndi chiyambi cha malamulo kutsika chimozimozi pa Exodo chapter cha 20 verse yake ya 14 anangona kuti usachite chigololo kodi uchita chigololo apange bwanji alandira zotani usaphe kodi ukupha alandira chani so zilipo zina zimabwera ndiye kwina amatambasulira Deuteronomy kubwerezedwaso kwa malamulo awasazembe pa Deuteronomy ndipo ili kriye kwambiri Deuteronomy ija ndiwelengaso awasazembe ndipo pamene pachapasana kuti ndiwelenga mpaka na mumusimu asazembe amisheki yomwe ija 12 verse ya 20 zakudya nyama mpaka asopano ngati akuzemba zanga ndisambwezerese mphini yobwereza imawala atu zakudya nyama amalawi mukuti mvera
wina asazemba asabisire panteza iyayi 12 verse 20 zakudya nyama. 12:1 akuti malo oyera akhale amodzi. Malo oyera akhale amodzi. Ana Aisraeli anali ndi malo awo oyera amodzi. ndikuona ngati akupita ku Ana Aisraeli. Then fund welenga apa sopano. Akazakuuzani malire a dziko lanu Yehova Mulungu wanu monga ananena ndi inu, ndipo mukazati ndidye nyama. Sakunena kuti ndikazati ndikapemphele yayi, koma ndidye nyama. Popeza moyo wanga ukhumba kudya nyama, mudye nyama monga umo monse ukhumba moyo wanu. Grammar la Chichewa verse 21. Malo amene Yehova Mulungu wanu azasankha kuyikako dzina lache. Inu nkhani yotha kukangati ndi akabisale ku Levitical 17. akakutambirani akakutambirani kapena kuti ukupatukirani chichewa chake tikoza kugulisa. Ife tikamati kuti tifuna tiphe nyama ija timanena kuti wina asayime ukuyayi. Kumalo kumene kwasachinga ko wina aliyese tiphe bwino uku. Ndipo ikamaphedwa nyama simafunika kuti munthu wina ayime ukukuyayi. Chimodzi tikamapanga swala pemphero lathu tikamapemphera point kumene ife tayang'ana wina asabwere kumadusadusa kumeneko. Kodi alibe ndondomeko tukakhale kuima pamaso pa Mulungu sindikuzowa ngati Mulungu angavomere kupemphera misheke. Verse yake ya musimu ndi apa kunena kuti akakutambirani muziphako ng'ombe zanu ndi nkhosa zanu ndi mbuzi zanu zimene Yehova Mulungu anakupasani monga ndinakuuzani ndi kuzidya mbuzi zanu monga umo monse ukhumba moyo wanu. Verse 23. Koma monga umo amadya mphoyo ndi nkhondo ndi momwemo uzidya zimenezo. Verse 23. Koma mulimbikeko ndi koma muzilimbikepo ndi kusadya mwadzi, popeza mwazi ndiwo moyo wa chinyamacho. Verse iyi mmene ikunenera bwino ndipo verse ili clear. Ndipo Mulungu akukamba malo ophera nyama koyang'ana poipha mutchule dzina la Yehova, osati dzina la Yesu yayi. Awatu amapha nyama mu dzina la Yesu aphonye chisa nacho. Chifukwa tikunena pano kunena kuti amishekiwa kwako kuchikhristuko amasemphana okhaokha. Amisheke kupha nyama Khristu zawo sangadi anena kuti ndi haramu. Iwo amapemphera mosiyana ndi Khristu azawo. Naso kupha nyama awa asala na okhaokha. Sono ngati wakusala na okhaokha ine ndikadye nyama yakupha iwo ngati akusala na okhaokha gawo loyamba. Number 2 zilikilia apa. Ife ndameti ndi direction yokupha nyama kuyang'ana kumalo kumene Mulungu wasankha. Chipembedzo cha Mulungu chimene anakhazikitsa pa Moses, chimene anakhazikitsa pa Mkhristu Yesu, chili ndi direction mbali imodzi. Pofuna kupembedza komanso pofuna kupanga machitachita ena aliwonse miyambo yosiyanasiyana chili ndi direction koyang'ana ngakhale kupembedza. Chifukwa kuyang'ana ndi kupembedza ndi kupha chinyamachi ndi gawo limodzi so la kupembedza. Mulungu alandire zimenezi. Chifukwa chimene chichi chikutchulidwa mu dzina la Mulungu mu chipembedzo. Koma munthu wakhala mkunja ndeziyo zamafano amazina nazicho kumene chati ndikaduka tisanje ndipake penti wokuda uku kuti tidese maziwa cholinga ndo asamamwe ali woyera koma wawasakwanisa kuwadesa iyayi. Amalawi musayiwale kuti tili nkatikati mwa programu yathu ya program ya kusanthula Bible ndi Korani imene imafumira pano pa wireless yakanema ya mbawa mzinda wa Blantyre. Iyi ndi program ndithu imene imakhandi atsogoleri azipembedzo ziwiri ku Chisilamu ngakhalenso ku Chikhristu. Choncho lero lino tikupitiriza ndi mutu umene tinali nawo sabata yathayi nde tikupitiriza ndithu kuna kuti tione kuna kuti zeni zake ndi ziti. Koma zindikirani kuna kuti mu program sikuti timamaliza zonse timangotsekula mapito kwaje molinga ndi mavesi ndi machapter amene amaperekedwa kuna kuti nanunso mwayi nokha muthawi yanu muyitsatire. Khani pomwepo pamene tikupitiriza ndi program yathu. My name is Eric Chirwa, as Business Operations Manager here at Ayoka Investments.
Welcome to Ayoka, City Mall, located at Nkolokoti, Kama Parkway, along Limbi, Machinjiri Road. This shopping mall is under Ayoka Investments, renting commercial shops alongside other businesses like transport, lodges, residential, and cement distribution. This City Mall is designed to support various businesses in the community, bringing the city to the community, bringing the human basic needs close to consumers, cutting bus fares to either Limbi or Blantyre. This City Mall has 18 shops running different businesses such as hair shops, salons, farm produce, premier betting, liquor shops, food, spices, groceries, pharmacy, drug stores, hardware, jerseys or the boys wear, web software development, graphic designing, internet adverts as an office. There is also HD photography, kitchenware, Red Cross, even beddings, game zone, and executive barber shop, screen printing and tailing, ICT equipment shop, even gym is here. We have a lot to do here. You can see that there is something that everyone has to buy. No need to go far. Despite having this magnificent structure in this community, our tenants' prices are very affordable like anywhere else. As Ayoka Investments, we wish our tenants good luck and we will always be there for them to support. ya Malawi tukufuna tukuzeni kuna tupitiza ndi program yathu program ya kusonda Bible ndi Quran tili pamutu omwe umene tinali nawo sabata yathayi chifukwa tinali sanamalize fano ndanga anzathu achisilamu anali mkatikati ndithu mwaku sala kuja mama pepe pachi ndiyeni kunali kuphanya amandi kusangalala akuti amagawa yesu lutwa kuti amagawa mwa ndotani atifotokoza popeza kuti oyimirira asilamu alipo mpano amalankhula tisanapita ku break Sheikh ndamene amalankhula pakati pano tikupatsa inu ambassador ngati mwamva zimene no Sheikh anali kulankhula zimango ni verse chisoni chisoni choti verse limene amagwirisa ntchito mungati kambiraso nibwereze siyana ninkhani yes kwenda kukoza fanya chimene chigwira kuma chili chabosa ndikwenda kukoza pa verse limene ndiliwerengaso palibe mawuti muyang'anise kukaba kumaso pa verse ili isiza kukaba kanpe ina Sheikh mtakadiga ino ambassador ndiye kuti no vuto lanu lili ku loyamba osati mavuto alipo ambiri kumene ko kuislamu loyamba ndiyo yang'anisa koyang'anisa ndiye muchose kukaba kunene kwanu ko kukoyang'anisa koyang'anisa vuto ndi koyamba kumene vulo yamba limene lo zosa ndi vuto ndi bosi simambo wawo ya mwambo khala kuti wanje kukati kumene anthu amang'anda ndi kuli chinthu chimene chili kojo chimene dana nacho eneo ndiye chose ndi kukaba verse 20 yambe verse 20 fandi weleke malo amene wawo ndipiti kwa mwezi kumaso ni mambo kuti amanena kuti aya ivuta Kristu simazi wako yang'anisa kwani tunampa kuti koyang'ana kulibe ntchito akamakamba azikamba ni munthu amene wawerenga kwambiri Qur'ani ineyo ndimafuna muwerenga hapo ndikawerenga hapa ndifuna ndipite ku Qur'ani ndipo nakasonge sabati ya kumutu ankhani wina uzakha kuti Qur'ani nalolesa nkhumba ni mbeko ndipo wakakana ukhali munthu athu sabati namene inalolesa nkhumba ni mbeko Qur'ani ndawerenga ni ndikuyamba verse 20 chati mene ndichono 12 verse ya 20 akazakuza malire aziko lanu ndiziwerenga chimozi kuti mumve kuti nzona ndi anthu andi akukachali ndipo akazakuza malire aziko lanu Yehova Mulungu wanu monga ananena ndi inu mkazati tidye nyama monga moyo wanga ukhumba kudya nyama mudye nyama monga ukhumba moyo wanu malo amene Yehova Mulungu wanu azasankha kukhalisako zina lake akakuta nimpirani abanya kuti ati anthu asakhalire kusogolo ukusaliziwa Bible malo akatalikira kumene kuli malo oyira akatalikira ndi akulemba kuti akakuta nimpirani muziphako ng'ombe zanu ninkosa zanu mbuzi zanu zimene Yehova Mulungu wanu anakupasani monga anakuuzani apa palibe mawuti muyang'anise kukaba palibe mau oti muyang'anise nyama ikukaba verse ayiwerenga palibe
ndibwere fundo nambala 2 Quran chapter 2 149 sono kumalo anasankha siyani nthawi yanga imene musavutikeso ndali nakali kaphido kanya malipo ndi akumusaswana kosa liliaso kwanga nisabina kwa chita dictionary kwanga nise Quran kuda Quran chapter 2 149 Quran chapter 2 149 ifani mamba makamba baya muntu opemphera akwena kukhandiko yang'ana muntu opemphera samapi angani kuliko seya iyo ndi Quran kulemba kuti ndiwerenge 149 ndiwerengereni mwachangu ndipo dera lili lonse limene uchokera yang'ana nkhope yako uchani mzikiti woyera opemphera chimene yechani ndicho chona chochokera kwa ambuye wa ndi atakamba anasinthaso maganizo ndipo mulungu siyani kai pamenepo apa kuti chona chodu yang'ani ku mzikiti woyera chagwira ine 2 yemwe 177 anaganizaso kusintha paja kulani mapanga choncho anasinthaso ulikolani masintha ndiye ndiafusa kuti analimba apa ndiosiyana kwakola ndiolemba mtu mmozi koma ndio Susan Bible nalipita ndani inopitia 40 kulema kama khandi munsi imene mawerenga 2149 itani 2177 ndivenga ndashata ndilese fani ayile sakolani yo 2177 ati uyangana kuzikiti woyera chimecho ndechoona alipo pemphera alipo kuphanyama nde 177 taiwerenge na kulichani chapter 2 177 ikunena chochi ikunena kuti si Bible limene lolo ndi Quran taiwenga akuli sura 2 177 tieni chilungamo sichili mmachidwe oti muziyang'ana kumawa kapena kumadzulo koma chilungamo chokhulupirira mwa Mulungu ndi tsiku lomaliza Quran ya gamulankani chilungamo uziyang'ana utayela nthawi khulupirira Mulungu khulupirira Yesu ukapulumuka imene Quran so achaka makamba achoda asakukamba ni munthu wamba amene anguntola pasikapo kuti tika pani program ayi akukamba ni munthu amene kwabwera pano atawerenga Quran atawerenga so Bible nje apa kuyamba 149 kuti uyang'ani kusikiti wewe ngati chilunga 177 kuti kuyang'ana kulibe ntchito bolo khulupirira mwa Mulungu ashewa gwira ziti agwira dumazana ndola wawo ndikolani mazana ndo makandu wagwira susi apa kuti muyang'ani kusikiti wewe apa kuti kuyang'ana kulibe ntchito yoka kolabo yokayo saka Bible ayi kulani yokayo nifake Bible linangolemba tenga ni Bible Solomon kapeleka nyama linangolemba mwa chidule basi ndio chapter chagwiza ni Bible tatenga nitantengeni Bible mweleke spana chapter chagwiza ni Bible fa Bible kutuza Levitico 17:13 kapeleka nyama musavutike kuyang'anisa musavutike so 1 verse 13 kulichani Levitico ndipo munthu aliyese wa ana Israeli kapena mulendo ukonera pakati pa inu akasaka nyama kapena mbalame yakuidya nayingilira azikhetsa mwazi wake naufosera ndidote chimene ngati magula nkhuku chimene Bible likukamba pangani kazenje cheka nkhuku yanwicha magazi akhali pamene pacha kwilirani nyama yolibe mulandu nifaka ndafusa ashewa vesa mina iwita ngati naliyo ngati chisamu chose vesa ke limene ndekuti chisamu taponya ngati chisamu chose vesa ke limene mawerenga ya Deuteronomy 12 nimwina asomena kunivya tawerenga Deuteronomy 12 verse 20 ndiye ngati pali mawuti muyang'anise kusikiti wera mina kwambira shewa fani ma Bible so ndo manyumba mwamu Deuteronomy 12 verse 20 ngati chisamu kosita kugura verse limene chisilamu taponya Bible atuza kapelekanya awangofanizira fatenga verse yosiyana ni hali ni maganiza mu Quran zilimu mu Quran mulibe afani agwerekaso mu Bible also nkani yasiyana kapelekanya mukese mwazi mfosere ndote nyama libe mulanu musangani kulikosa Quran siyani na chocho musangani kulikosa ashe mautangani koyangana atenga kuti Quran yakana tulikuyangana kulibe chito molingana ni nthawi afu ashe mungayankhe mwachidule ine ndaonatu kuti awa akuzipakapaka nkhani yomveka bwino pamene paja pali koyang'ana awa wangataonena kuti kukaba kusayang'anidwe iwo amayang'ana kuti popeza ana Israeli osakafuna kupanga zinthu anali ndi point yoyang'ana ndipo tikamapita pa 1 Mafumu chapter 6 verse yake ya 23 1 Mafumu chapter 8 verse 28 akuti pofuna kupemphera muziyang'ana point malo amodzi chabwino awa apereka mavesi awiri mu Quran apereka 2:149 ndi apereka 2:177
149 akunena kuti popemphera yang'ana kuti kukaba dziko lonse la pansi akanakhala kuti Kurani akuimva amene akumvera amishekali apapawo ndiye kuti mizikiti ikuyang'anidwa kuna kulikonse monga ngati chikhristu ndi chipostoli amene chimapangira komanso awa ndi akambelembere awa akamapemphera amayang'ana kummawa ngati akususa akulesa antisusi chifukwa chati amayang'ana kummawa zinthutu ali nazo koma kumasemphaisa akwapinda Malawi cholinga kuti akwasokoneze kuti mwina mwaka akhale ngati kuti kaya afuna alandire dipo koma kusaliko kumakapanga zina sono ife asilamu sitikupanga chimenezo chisilamu chonse ikanakhala kuti Quran chapter 2 177 kuti fapa ine pachato akutsutsa sakutsutsa kuti uleka kuyang'ana kukaba iya akutsutsa kuti usayang'ane kumawa usayang'ane kumasulu chifukwa chani Ezekiel chapter cha 8 verse yake ya 27 kunali akamuna yena ankapembedza dzuwa likamatuluka kulipembedza dzuwa likamalowa kulipembedza nacho chifukwa Mulungu mu Qur'ani akunena kuti usayang'ane kumawa usayang'ane kumasulu pofuna kumpembedza ndani kodi Mulungu chilungamo chili mwa Mulungu ndiye chilungamo chimene chili mwa Mulungu ndi chiti ndi Qur'ani cha 2:177 so na mishekiwa apanopo akukana kuti yayi ndiziyang'ana kwena kulikose koma iwo wakamapemphera Mulungu oona kumwamba amene opakisa program iyi amisheka akamapemphera amayang'ana kumawa ngati akulesa andisuse pokhapa okay chabwino ngati kungakhale kotheka mutsazike ambassador ine ndaona kuti akuthawa lani ndawelika Qur'ani machapter awiri osusana 149 kuti musiyang'ana kusikiti chimene chochunga 177 kuti kuyang'ana kulibe chito koma zote niyo mapemphera choyang'ana kumawa zoona kabla za boss ile kuti Mulungu atimvere tilibe kuyang'ana ngotira tala Yesu kupembera kunyima kamba kuti uli mbasa mimi basukita ngozi kusiti zikiti wera uli kuti apo tafuta ni wamisai we ndati mutsazike Mulungu akudaliseni tu amene ndine bale wanu kazemba Yesu Kristu mtumwe Misheki John kuchokera kumpingwa Bethel Service Apostolic namba yanga 9 iliso kwa WhatsApp ziko mkwambiri Mungu akudaliseni kwambiri ashe bwachidule dutsazikani dzuwa salozirana chilungamo Malawi achiona okha dzina langa Mustafa Dailes manamba anga 983331684 basi nandipeza inetu ndilole ndikuti ndikuthokozeni kwambiri chifukwa chobwera mudzakhana pa program iyi ndikudziwa kuna kuti ndinu anthu otanganidwa kwambiri makamaka ambassador amachokera komwe kuzopa kudzakhana pa program iyi ndikuthokozeni kwambiri chifukwa kuchodzipereka nanunso ashehe makhala munthu otanganidwa kwambiri molengana ntchito zanu koma mmadzipereka sempre kubwera kudzakhana pa program nonse Mulungu akudalitsani tikatende kuti tsopano tafika pamapeto pa program yathu iyi program yako Santhula Bible ndi Quran imene lero ino tinalitsiza munthu wathu umene tinali nawo kwa sabata ziwiri tsopano kwa ino amene mmatsatira program ndikuthokozani kwambiri kumva kuna kuti no program imaonera madera osiyanasiyana ndikuthokozani kwambiri pitizani kutero kuna kuno tizikhalira modzi program iyi sina zaizo muzitha kumatsatira nokha molingana ndi machaputa kapena mabuku ochokera mu Quran imene ndi mapatsidwa tikatende kuti tafika mapeto pa program yathu ine tinanga ndine Herbert Chigara amene ndi bishop oponda mpingo pano pa Mbebawa television koma sinali ndekha amene anali pa kamera ndi Dennis Ng'andu ndi Maxwell Frank koma kudula kuzithunzi kuti chitani mpingo wa modelo ndi Zimayu Sumea Chitera Yehova Mulungu zodalitsayo akadalitsa inu pamodzi sonile ndemwe salani bwino. My name is Eric Chirwa, as Business Operations Manager here at Ayoka Investments. Welcome to Ayoka City Mall, located at Inkolokoti, Kama Parkway, along Limbi, Machinjiri Road. This shopping mall is under Ayoka Investments, renting commercial shops alongside other businesses like transport, lodges, residential, and cement distribution. This city mall is designed to support various businesses in the community, bringing the city to the community, bringing the human basic needs close to consumers, cutting bus fares to either Limbi or Blantyre. This city mall has 18 shops running different businesses such as hair shops, salons, farm produce, premier betting, liquor shops,
food, spices, groceries, pharmacy, drug stores, hardware, jerseys or the boys wear, web software development, graphic designing, internet adverts as an office. There is also HD photography, kitchenware, Red Cross, even beddings, game zone, and executive barbershop, screen printing and tiling, ICT equipment shop, even gym is here. We have a lot to do here. You can see that there is something that everyone has to buy. No need to go far. Despite having this magnificent structure in this community, our tenants' prices are very affordable like anywhere else. As Ioka Investments, we wish our tenants good luck and we will always be there for them to support.